Okay, kaupay ni Lord. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Actually, we did not expect nga magsisimba kami na gab-i na. Gusto mo ngani magsimba? Amen. Palakpakan naton hi Lord. Kaya na, kaupay, kaupay ni Lord. So, we are halfway for this year, ano? It's the first Sunday of June. Ngan, kumusta an aton goal? Halfway na kaya liwat? Amen. Hi Lord, halfway na gihapon. Amen? So, are you excited tonight? Okay, so, ayaw kita pag-iniha. You know what? In a modern world, ano, where people trying to find happiness through socializing, hanging out with friends, traveling to wonderful places, and becoming successful or famous, it has become po the ideal way of living. It has become the standard of how to live a complete and successful life. And when everyone has that kind of outlook in life, then no one wants to be left out. Gusto naton, kun ano may-ada iba, gusto la naton magkamay-ada sugad. Kun successful hira, gusto naton kita maging successful liwat. Di ba? Because now, ha aton generation, that is the only way to be accepted. That's the only way para may value it aton life. But the truth will remain po bugto, that even though we'll have all the stuff of this world, we will do everything that we could to be happy. The truth is, we're still broken. May-ada gihapon emptiness. We're still troubled without hope. Unless Jesus becomes the center of our life, life would make no sense. Waray la gihapon. And why I'm saying this, bugto? It's because the principle of the Bible and its definition about a fulfilled life is completely different with the worldly view of how it is to live a happy and fulfilled life. Mag-iba hiya ura-ura. And we cannot grasp that truth, bugto, as long as our focus is aadi pa ha world. Di naton ito ma-gets. True ba ini nga ginyayakan an adi Bible? Maupay na la, bugto, ano, God is so merciful. God is so good. He did not abandon us in our shameful condition. It is always His desire to draw us close to Himself. And most of the times, to rescue us from our own, kailangan anay kita ni Lord i-break. Kailangan anay ni Lord i-allow an mga magkuri nga mga nangyayari aton kinabuhi. That's why, if you will notice po carefully, bugto, may mga tao that they look good, they appear to be happy because they were provided, well provided. They wear nice clothes, pero there's something nga nagha-hide behind that ira smiles. May mga tao nga they look happy. May mga tao they have car, may ira balay, maupay an business, maupay an ira kabutangan, ira kinabuhi. But deep inside, there's a void. There's emptiness. Di ba? May mga tao po nga sugad. Kay ano, there are a lot of things that could break us. Damo an pwede mga nangyari kada ha aton kinabuhi that could break us. It could be a conflict with our friends, our struggle with finances, problem with our marriage. Wow, married. May marriage na. May mga married na ngadi. Waray pa man, ano. Guti pa la. Uyab pa la. Waray pa, di ba? Maybe, sige, bahon ta na la. It could be your struggle to find someone to be your partner in life. Ungod lugod. Amen? So, iba-iba la an naging reason. And aside from those things, bugto, nga nakaka-broken ha aton, may mga butang pa. Sometimes sickness, sometimes unmet expectations sa aton life. And going through those struggles or brokenness sa aton life, that's good. Why? It will help us na maging mature kita how to deal with our life. But I'm telling you, there is is one brokenness nga dapat naton maabaton, nga dapat naton ma-realize. It is the brokenness of our sins, of our failures. Kasi that's the only brokenness. That's the only brokenness po that will humble us. And that's the only brokenness nga magkakamay-ada kita breakthrough. If we desire to grow han aton walk ngada kan Lord. Kaya tonight, let us learn how to deal han aton failures. Kasi, kaupay ta han truth, ano, nga may breakthrough han brokenness han aton failures. Sad to say, most of us, kapag nag-fail kita, kapag may nahimo kita nga malain, nag-aano kita, we hide, we isolate. We try to fix ourselves before kita nagapakita han mga tawo. Nagaparayo kita aton mga kabugtoan, ha aton church family. But at the end, waray la gihapon nangyari ha aton. Kaya bugto, yana nga gab-i, I want to let you know nga diri ka nag-uusa hit imo struggle han sin. I want to let you know nga diri ka nag-uusa nag-struggle hit imo failures. And I want to let you know, ano an heart ni Lord para ha imo, ngan para ha akon. Because of that struggle nga may-ada kita. Amen? It doesn't mean, bugto, that you are a Christian nga diri na kita mafe-fail. Mafe-fail la po gihapon kita. Kaya, kitaon naton yana, bugto, how to deal with our failures, how to deal with our sin. And let us learn through the story of this immoral woman how to turn our failure into a testimony of God's unfailing love. It's amazing, bugto. It's amazing. Kaya, this message, this is a message for those who are struggling with sin. This is a message for those who are hiding. This is a message for those who feel they were condemned. For those nga puno hin guilt an imo kasingkasing. This is a message for you and me. Amen? We need freedom from that situation. And waray iba nga way out hiton. We need Jesus. That is why our theme for tonight is entitled Beautifully Broken. That is in the book of Luke, chapter 7, verses 36 to 50. And we will be reading from the New Living Translation. And may-ada kita mga 20 page. May-ada kita alas 10. Joke lang ba kita? So, diri man. Waray pa mag-20. Okay? So, I hope nakikita niyo, ano? Basahon naton. One of the Pharisees asked Jesus to have dinner with him. So Jesus went to his home and sat down to eat. When a certain immoral woman from that city heard he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. Then she knelt behind him at his feet, weeping. Her tears fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting perfume on them. When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, "If this man were a prophet, he would know what kind of woman is touching him. She's a sinner." Then Jesus answered his thoughts. "Simon," he said to the Pharisee, "I have something to say to you." "Go ahead, teacher," Simon replied. Then Jesus told him this story. "A man loaned money to two people, 500 pieces of silver to one and 50 pieces to the other. But neither of them could repay him. So he kindly forgave them both, canceling their debts. Who do you suppose loved him more after that?" Simon answered, "I suppose the one for whom he canceled the larger debt." "That's right," Jesus said. Then he turned to the woman and said to Simon, "Look at this woman kneeling here. When I entered your home, you didn't offer me water to wash the dust from my feet, but she has washed them with her tears and wiped them with her hair. You didn't greet me with a kiss, but from the time I first came in, she has not stopped kissing my feet. You neglected the courtesy of olive oil to anoint my head, but she has anointed my feet with rare perfume. I tell you, her sins, and they are many, have been forgiven. So she has shown me much love. But a person who is forgiven little shows only little love." Then Jesus said to the woman, "Your sins are forgiven." The men at the table said among themselves, "Who is this man that he goes around forgiving sins?" And Jesus said to the woman, "Your faith has saved you. Go in peace." How many times na po bugto ginbasa mo ini ha imo Bible? And ano po kaya an impact ha imo, ano? You know what? I love the way Dr. Luke presented Jesus in this passage. He presented Jesus as the compassionate Son of Man who came to seek and save those who are lost. Asya it pag-present kan Jesus. And from this, we know that Luke's main concern is to save the lost, to forgive the sinners. Asya ito an main concern talaga ni Luke, hini nga iya ginsurat nga book. And if you will read po talaga han bug-os nga book han Luke, you will find it out bugto that the highlights of this book is an story or an parable han lost coin, lost sheep, and the lost son. Asya ito an pinaka, bagan highlight niya dida para ini han mga tawo nga they feel lost. And he also included bugto han story han persistent widow. Hini nga chapter, nakadida an story han persistent widow and the widow's offering. Didi naton makikita bugto that all of this shows a clear picture that Jesus cares for the widows, for the orphans, for the needy, for the sinners. Kaya nga, Jesus said, "I came to seek and save those who are lost. I came not for those who think they are well, waray hira sakit. I came for those who are sick. I came not for the righteous, but for the sinners." Are we sinners? Oh, kita an tuyo ni Lord. Now, our Lord's ministry, as recorded in this chapter, illustrates, hini nga chapter la mismo, an tulo nga story da, illustrates faith, hope, and love. And amo ito an tulo nga butang that will last forever, according to 1 Corinthians 13:13. Amen? And amazing bugto kung paano ini gin-reveal ni Lord God. It deals with the faith of the persistent widow. Kung paano talaga ni Lord in-answer an iya prayer. And the hope of the woman, nga an iya anak, and the offering of this widow. Ginpakita dida kung gaano kadako an iya gugma ngada kan Lord. Kaya kompleto ito nga tulo: faith, hope, and love. And here in our passage, Jesus meet two broken people. Na-agree kamo? Duha hira? Duha, agree kamo? There were two broken people. Kay ano nasiring ko nga two? Duha po hira broken. An usa diri la niya gina-admit. An usa diri la niya nare-recognize. Ngan nakikita ito naton yan. Now, what do you think Jesus will do to these broken people? Ano kaya hihimo niya nga duha? And paano kaya ni Lord igdi-deal ini hira, han ira mga failures? Especially bugto, this immoral woman who entered this place. Let's begin ha verse 36. One of the Pharisees asked Jesus to have dinner with him. So Jesus went to his home and sat down to eat. So Luke invites us to a dinner where Simon, diri Simon Peter, diri la Simon Abundo. Kay Simon permi naton mga ngaranan niya nga gab-i. Where Simon, one of the religious leader, will be hosting this dinner. And by the way po, bugto, Pharisee, an Pharisee, bugto, it is a member of a Jewish sect noted for strict observance of rites and ceremonies of written law and for insistence on the validity of their own oral traditions concerning the law. And magbangin na pa usa kamo, kay ano ha time ni Jesus, always name-mention an Pharisee ngan mga disciples. It's very important to note, bugto, kasi ini nga mga Pharisee, hira an picture han mga tawo nga they claim to be religious, they claim to be, they are close to God. But an ira ginhimo is oral traditions la of the written law. Ibig sabihin, an ira focus is an law pero waray changes an ira kasingkasing. Kaya, pirmi nira amo an kontra ni Jesus during an iya time. Kaya mako-compare talaga naton pirmi ini nga mga Pharisees han mga disciples ni Jesus. Now, Simon who was mentioned here, as what I told you, he is not Simon, the follower of Jesus. He is Simon, one of the member of the Pharisee. And the reason nga gin-invite niya hi Jesus, waray mention kon kay ano niya gin-invite hi Jesus. Maybe bugto, he want to get to know Jesus more. Kasi that time, Jesus was famous. Kilalado na hi Lord dida nga time kasi damo niya mga miracles nga ginhimo, and because han iya teaching. So, kilalado na hi Lord. And another reason nga makikita naton, hini hi Simon, nagbibiling la hin pamaagi nga makabiling hiya hin usa nga butang nga maa-accuse niya hi Jesus. Remember that those religious leaders, ini nga mga Pharisee, they were always looking for chance to find new evidence to accuse Jesus. Amo ito permi it ira goal. Damo nga mga times and story an mga during han earthly ministry ni Jesus Christ, ini nga mga Pharisees, mga religious leaders, they always try to find some evidence para i-accuse la hi Jesus. But no matter what his motive was, bugto, gin-accept ini ni Lord nga iya invitation. Why? Jesus knew that he was the master of the situation. The enemy might mean it for evil, but as long as God is in control of that situation, God will turn it for good. Amen? So, nakada hi Jesus. Now, there at the table, Jesus met Simon the Pharisee, a leader, a well-to-do man. He was respected, and together with other men hito nga place dida. And while they were eating, just imagine, while they were eating and having some discussion, an immoral woman suddenly came in and went directly to Jesus. So, ano kaya an ira reaction? Nga nag-iiristorya hira nga, ano, tas tigda may umabot. Di ba, pag nangaon ngani kita, tas may umabot, dahon ba yun namon? Or kay budget naman namon sura. So, hira parang nagkamay-ada silence. Nagkamay-ada silence hini nga moment. Ngan, take note, didi ha verse 36. Verse 37, when a certain immoral woman from that city heard he was eating there. An word nga immoral, naka-emphasize. Kay ano kailangan pa i-emphasize an word nga immoral? Pwede man woman la. Di ba? Kita, mas maupay kon an aton description is positive. Kalain an description, Simon the notorious sinner. Matthew the tax collector. Ini immoral woman, malain an iya description, malain an iya reputation. Bisan diri kita maaram kon ano iya ginhimo, because the word immoral is aada. So we have the impression nga ini nga babayi, may-ada iya malain nga reputation. Pwede man woman na la unta an igbutang, ano? Kaya gin-emphasize nila nga immoral woman, may-ada for reason. Kasi, diri hiya welcome. There's something wrong han iya pagkada. And you know what? During those days, women were not allowed to join any gathering. Kumbaga, an mga babayi hadto, waray value, waray, basta waray hira gud gamit ha society. An pinakagamit hadto han mga babayi, maaram ka mag-ano, maglimpyo ha balay, magluto. So, diri hira gina-allowed nga maging leader, diri hira gina-allowed nga makaeskwela. Diri hira gina-allowed nga mag-join han mga bisan ano nga gathering. Sugad ito an babayi. So, just imagine yana kon sugad la gihapon ito. Maruruyag ka ba? Diri na, ano? Diri ka na maruruyag, kay nasanay ka naman. Now, knowing this fact, nga diri allowed an mga babayi, especially if she was an immoral woman, I was curious, paano ini nakasulod? Kay paano ini kumada? Hiya mismo maaram hiya that she's not allowed to go there. Ano an nag-urge ha iya? Ano an nag-motivate nga makadto ako? Di ba, if we are not invited to that gathering, makadto ba kita? So from this, there's something something ha heart hini nga babayi. There's something. Ngan kikitaon naton kon ano kaya ito niya. Now, according to a commentary, it was customary on that day for the outsider to hover around any gatherings. An mga outsider, kasi an hall hadto open man la. So, kon sugad hini, waray bubong. So, because sugad ito an set up han mga gatherings, this woman had a chance to listen. But not just to listen, but may purpose hiya han iya pagkadto. Amen? So, ikaw ba may purpose ka liwat han imo pagkadi yana? Not just to listen. So, what did this immoral woman do here? Kitaa naton ha verse 37. When a certain immoral woman from that city heard she was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. So she came here to bring what? To bring a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. And you would expect nga amo ini niya dadad-on. Hin-o nag-i-expect nga magdara hin expensive perfume? Waray mag-i-expect, pero kay ano ito niya gindara? Maaram hiya mismo nga diri hiya accepted. Kitaon naton an reason ha nga damo an reason nga dapat diri hiya kumadto. First, women were not permitted to join the dinner or any gathering. Second, rabbis will not speak to women in public nor eat with them. An mga teacher, rabbi, diri hira allowed mag-istorya ha mga babayi. Next, she's an immoral or sinful woman and she's entering the place where religious people were gathering. And she's not invited by the host. So, damo an rason, kumbaga, magbug-at an rason nga dapat diri hiya kumadto. Because surely, this type of woman is not welcome to the house of Simon. Diri talaga hiya welcome. Naka-experience ka na ba hito kumadto ka usa nga place nga diri ka welcome? Maano kaya, no? Out of place, parang all eyes are on you. Ano ba iya? So just imagine ito nga iya experience. And again, ano ba an nagdara hini nga woman hini nga place? Kay ano, asya na an question. Kasi maaram niya daan nga dadamo han pwede maaram niya nga rason nga diri talaga dapat kumadto. An damo nga question, what urged her to go there? Bisan maaram hiya nga diri hiya i-welcome, nga diri hiya accepted han mga tawo ngadto. Now, if we will analyze ini nga verse, nasiring nga diha verse 37, when a certain immoral woman from that city heard he was eating there, ibig sabihin, this woman overheard that Jesus was coming. She heard the news that Jesus was coming. Nakabati hiya hin usa nga news nga makadto na ni Jesus ha balay ni Simon. And this sounds good to hear. To hear. Ha iya. Parang feeling niya, "Wow, makadi Jesus." So meaning bugto, she already heard about Jesus. Nabatian na niya an mga tutdo ni Jesus Christ. Especially about han iya love, han iya goodness, han iya mercy. Kasi, diri hiya magkamay-ada hin courage kumada kon waray pa niya kakilala hi Jesus. Tama? Kay di maaram man niya, diri hiya welcome ni Simon. Kami ni Simon. Kami ni mga ngaran niya ni Simon. Di ba, ska? So, yan. She already heard about Jesus. And ini nga message ni Jesus, especially po an iya message towards sinners, nag-penetrate talaga iya kasingkasing. Knowing that she is a sinner, an immoral woman, nag-penetrate talaga iya kasingkasing. And from that moment, she has been trying to find an opportunity nga makilala niya hi Jesus personally, makadto niya hi Jesus. And Simon's invitation became her answered prayer. Amazing, ano? Iba an nag-invite, iba liwat an na-bless. Now, kay ano aanhi ini nga babayi? It's because she realized her need of a Savior. Na-realize niya nga kailangan niya Savior. In Matthew 5, verse 3 says, han New Living Translation, "God blesses those who are poor and realize their need for Him, for the kingdom of heaven is theirs." The word poor here is Diri ito an poor nga waray kwarta. Amen? But the poor in spirit, ibig sabihin, nakaka-feel kita hin unworthiness. Nakakaabat kita nga parang waray kita value. Parang there's something nga kulang ha aton. And actually, gindugtungan ngadi, kaya gingamit ko an New Living Translation kasi mas gin-emphasize ngadi. And realize their need for Him. So, this woman came here because na-realize niya that she needs a Savior. Kailangan niya han usa nga Savior. Take note bugto. We are all sinners. Damo nga tawo an makasala. Tanan-tanan kita. But only few will come to Jesus. Kay ano? Only those who realize their need for Him. So, diri tanan nga makasala nadaot talaga kan Lord unless we realize how much we need a Savior. Kaya nayakan didi, oh, God blesses those who are poor and realize their need for Him. So, if you wonder why, kay ano bugto, kadadamo an mga tawo nga nag-live han sin, pero waray nangyayari ha ira kinabuhi, it's because diri naton hira ma-blame. Kasi unless we realize how much we need a Savior, diri talaga kita madaot ngada kan Lord. And one of the perfect example hini po is, if you remember the parable of the Pharisee and the tax collector. Ha Luke chapter 18, verse 9 to 14. So, waray ko nag-include, medyo halaba hiya. So, ito ngada, there were two people praying in the temple. The one is the Pharisee and the other is the tax collector. And you know what? The Pharisee prayed, "Oh God, thank you, I am not a sinner. I don't cheat. I don't commit adultery. I fast twice a week. I tithe." And the tax collector can't lift up his eyes to heaven. And he prayed. Nag-pray hiya. Siring niya, "Oh God, be merciful to me, for I am a sinner." Hain po ha ira bugto an gin-justify ni Lord? The Pharisee ba? The Pharisee ba nga may knowledge about the law? Or an tax collector nga na-realize niya how much he need a Savior? In Luke chapter 18, verse 14, the Lord says, si Jesus mismo nayakan, "I tell you this, I tell you this, this sinner, not the Pharisee, returned home justified before God. For those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted." Kaya bugto, siring pa ngani po ni Jerry Bridges han iya book nga The Blessing of Humility. It's not about how much sin we committed. The issue is how much, gaano kita ka-aware han aton sin. Kasi once we come to that point nga naging aware kita han aton sin, diri naton na-realize that we need a Savior. Amen? Amen ba? So, sugad po ito bugto. Now, if we are in the place hini nga woman who came to this place nga diri hiya invited, kon ikaw an kumadto hini nga place nga diri ka invited, makadto ka ba? Makadto ka? Pangaon. Uy, pangaon. Namirit. Pangaon, diri hiya. Di ba? Dali ngani ba sa pangaon, diri na kailangan invitation. Joke lang. Makadto ba kita bisan diri kita invited? Of course, no. And this woman gihapon, diri hiya makadto just for the sake of food. If not for the desperation of her condition, diri talaga hiya makadto. Kay diri kita makasala, kinadto-kadto la hiya. Bugto, she was so desperate for her condition. She was so desperate han iya condition. Ngan, it was not the invitation of Simon nga kumadto hiya. It was the invitation of the Lord. If you will check the harmony of the gospel, ha usa nga commentary nga ha igbaw, an kan Jimmy Swaggart, ginko-compare nira an gospel. So if you will check the harmony of the gospel, this event, bugto, it happened before the gracious invitation of Jesus, ha Matthew 11, nga nayakan niya nga, "Come to me, all of you who are weary and are carrying heavy burdens." Siguro at that time that Jesus was saying this invitation, nakabati ini nga immoral woman. And from that time, nagrepente hiya, gin-accept niya hi Jesus as her personal Lord and Savior, and na-change an iya kasingkasing. From that moment nga nabatian niya hi Lord. And, bugto, I'm telling you tonight, Jesus has the same invitation to all of us. Para han feeling naton guilty kita ura-ura, kako-condemn naton aton kalugaringon. Para han feeling naton diri kita in hini nga place, feeling naton makaaraot pag-church tungod kay nakasala kita. Feeling naton diri kita worthy lumaop kan Lord. Feeling naton diri kita worthy makipag-upod ha aton mga bugto. This is God's invitation for us. Come. Come. If you feel like you're broken, nga diri ka accepted, bugto, you're not alone. Actually, di ka maaram. Tanan kita. We struggle with sin. We struggle with our failures. From time to time, may nahihimo kita nga maaram kita na-hurt naton hi Lord. Maaram, may-ada kita nahihimo nga maaram kita makakapagpalugmok ha aton. I'm telling you, you're not alone. Kita ngatanan na-broken kita aton failures. And you don't have to pretend you're okay. You don't have to say, "Okay ka la. Okay la ako." Kasi habang ginyayakan naton nga okay la kita, pero noon diri, nagha-harden it aton heart. Kay hangga't di naton ma-realize an aton ungod nga kondisyon han aton kasingkasing, you will never be healed. And you will never be set free from that. Kaya bugto, you don't have to feel nga na, parang ako la ada an makasala dinhi. Parang ako la ada an may pinaka-worst nga sin nga na-commit. Bugto, if you feel that way, i-compare daw naton an aton sin han sin hini nga immoral woman. Hain ba mas malala an na-commit nga sin? Kaya bugto, don't you ever feel condemned or you don't have place here. Kasi tanan nga aton nga ani, we are all broken. We all commit sin. Iba-iba la an pamaagi, iba-iba la nga ways. An iba, sin of commission. An iba, sin of omission. An iba, sin of the flesh. An iba naman, sin, spiritual sin. Iba-iba la. It aton sapit, it aton mga upod. Diri karuyag sidngon nga leader hiya, nga waray na hiya sala. Diri karuyag sidngon nga nasimba la kita, nga waray na kita sala. Tanan kita, nakakasala kita bugto. And masiring kita, kay mas malala it akon kaysa iya. Mas malala it akon, ate, kaysa imo. Di ka la maaram. Paprehas kita malala it aton mga nahimo kan Lord. And again, I'm telling you, that's why Jesus said, "Come." And actually, He is not just inviting you to come. He has been looking for you. Ginbiniling kita ni Lord. You are the reason that Jesus came. Amen ba? So, sugad ito bugto, grabe kaupay an heart han aton Savior. Now, going back to this woman, ano, tungod ginpirit niya nga kumadto hini nga place, hini nga gathering, ano kaya an consequences? Kasi an mga Jews, may-ada hira mga law. Pag sumiring ini nga bawal, bawal. And if ig-push ito niya, may consequences. And you know what? Ano an consequences? tungod ginpilit niya iya kalugaringon nga kumadto hini nga gathering? First is, she will be cut off from the community of Israel. Igkuan niya, gihiwalay, o diri ka na aping. Ikaduha nga reason is, she will be stoned to death. According po ha Leviticus, she will be stoned to death. As in, kukuanon talaga hiya. And igi-expose hiya ha crowd, ngan igi-humiliate hiya. Maaram hiya, she's aware nga kapag i-push niya iya gusto nga kumadto hini nga gathering, amo ini mga consequences. She bears all those things in her mind. And in addition pa niya burden, knowing that she is an immoral woman, it could be that her family will not accept her. Di ba? Or maybe, waray hiya magiging real friends. Or maybe, she can't live a normal life. Kasi sugad hito, waray tawo nga mag-accept ha iya. In other words, she's empty, she's living a miserable life, she's at the end of herself. Waray na hiya hope. Waray talaga enough nga reason nga kumadi hiya. Ngan ngatanan kita bugto, naabot kita hito nga point nga we feel empty. We feel hopeless. Naabot kita hito nga point. Yana, ang saya-saya mo. Yana, ka-enjoy naton. Travel ngadto, travel ngadi, enjoy aton mga sangkay. Pero may mga naabot talaga nga time nga, kay ano ka-empty ko man? Kay ano kadako man kulang it akon life? Kay ano may void man it akon heart? Na, again, diri ka nag-uusahan. Kita ngatanan na-experience yun. The question is, where do we go when we are broken? Di ba? Where do broken hearts go? Napakain ka man pag broken ka. Nakain po kita. Yes, at first we pretend. We divert our attention to other things just to entertain ourselves. Gin-divert naton, "Ah, diri, diri, kaya ko. Tara. Magkukuan na la ako, magpaplantita. Ah, diri, maggigitara ako yana. Ah, ano, makikita ako music video. Or, anay, magbabasa na la ako book." But sometimes, an pinaka-worst naton nga ginhimo is we run away. We hide. We run away from the Lord. We hide from the Lord. Pero nakikita la gihap kita ni Lord God. Bugto, kapag ginhimo ito naton, kasiring naton po, it will help us. But it will just make us worse. Mas naging worse. Mas naging worse la kita. Mas nagiging tikasakit. Mas nagtitikahalarom la an aton feeling nga condemn, kalalain, mas nagtitika la. Ngan habang nagtitika iha, mas nagtitikakuri. Kaya, let us learn from this woman. Ayaw kita pag-hide kan Jesus. Let us run towards Him. Daop kita kan Lord. Bag-ohon naton an aton thinking that Jesus is against the sinner. Diri hiya against the sinner. He is against sin, pero diri ha sinner. Amo po ini an damo nga problema han mga Christian. Kasi, akala naton, habang nag-grow kita ngada kan Lord, nga na-fail kita, parang nagbag-o an love ni Lord ha aton. Nga makuri kita mabalik. Makuri na pag-journal. Lord, makaaram imo. Because, maiha na ako, pero waray nangyayari akon. Pero ginpakianan ba naton hi Lord, "Lord, nagbag-o ka ba ha akon?" Bugto, don't expect too much of yourself. Nga, kasiring naton, hit aton pag-grow kan Lord, diri-diretso na waray na kita failures. May experience na gihapon ito naton. And kun paano mo nakilala hi Lord before, same gihap yana. Waray magbag-o an love ni Lord ha aton. An magbag-o, ano? An imo pagkilala iya. Waray magbag-o hi Lord ha aton. An magbag-o, an aton pagkilala iya. Kaya na, God wants to refresh this truth ha aton ngatanan. Nga waray magbag-o hi Lord, an iya heart ha aton. Waray magbag-o, bugto. He's the same God nga nakilala naton una and kinakilala naton yana. Now, guilty, rejected, condemned, we all feel that. Hin-o an exempted hiton? Waray, may-ada ba diri nakaka-feel hiton? Kita ngatanan. And what do you think? Diri ini naabat hini nga immoral woman? Naabat ini niya ngatanan. But this time, nga nagkita hira ni Jesus, looking at his eyes, diri eyes of condemnation an iya nakit-an kan Jesus, but eyes of compassion, eyes nga may-ada kaluoy, eyes nga aada mercy, eyes nga nag-invite ha iya. At that moment, where she was surrounded by judgmental people, the only thing that matters is diri an igayakan hin mga tawo against sa iya, but an iya faith ngada kan Lord. Bugto, every time we feel po, bugto, nga maybe pagkadto ko, i-judge ako nira. Maybe yaknon ako nira. Maybe may mga tawo nga waray man nira yaknon ha akon, but through their eyes, I can feel nga para nako-condemn ako, na-judge ako. It could be true. Pwede ito iya mangyari. Pero bugto, ayaw hira pagkit-i. Ayaw naton pagkit-i an ira mata. Kitaon la naton an eyes ni Jesus. Kay habang naka-focus kita ha mga tawo, diri kita makakadaog sa kan Lord. Amen? So that's the good thing, bugto. That's the good thing. Every time we feel condemned, guilty of all the sins we committed, ayaw pag-focus sa tawo nga nakapalibot. Instead, fix your eyes on Jesus. And you will never felt judged or condemned. Now, in this particular scene, there were two people nga nag-o-offer kan Jesus. First was Simon, who invited him for dinner, and second, it was the immoral woman. Ano an dara han immoral woman? Ano an dara han immoral woman? A beautiful alabaster jar filled with perfume. Now, hin-o ba ha ira? Hin-o ha ira an gin-accept ni Jesus Christ nga offering? Kanino offering an gin-accept? Kanino kaya offering an gin-accept? It was the offering of this immoral woman. Kay ano? This leads to our first point, bugto, that beautiful things come out from the broken ones. If not because of her brokenness, of her sins, she will never bring that beautiful alabaster jar to Jesus. Do you agree? Amen. Ngan, the question is, kay ano nga may-ada hiya hini? Kay ano nga may-ada hiya beautiful alabaster jar filled with perfume? So, ha Israel po, bugto, every woman, dapat may-ada hira usa nga perfume. Ano an purpose? It is for their future husband. During an ira honeymoon, igpaparigo ito nira. Para ito an ira husband. Now, immoral woman. Ibig sabihin, bugto, ini nga immoral woman, since gindara niya nga beautiful alabaster jar filled with perfume, waray niya kagamit, unused up until this moment nga gindara niya kan Jesus. Waray kagamit talaga. Ibig sabihin, bisan hiya, may-ada hiya naging kaupod nga mga lalaki, gin-reserve niya an iya best for the ones who is worthy of it. Amen? Waray niya gamita ha kon hin-o-hin-o nga lalaki. Makikita naton didi, this woman, she has been waiting for the right man for her. Naghinulat hiya. Kaya, ha mga babaye nga ini, reserve your best for the right man. Ayaw basta-basta ighatag. Amen? Reserve your best for the right man. And, kikitaon naton, bugto, ini nga babaye, ini nga beautiful alabaster jar, it was intended for the right man. Ibig sabihin, for the man nga iya talaga hihigugmaon. He reserved hito nga beautiful alabaster jar for the man nga deserving han iya offering, han iya best. And because waray ito umabot nga tawo, now comes the one who is more worthy of it. That's Jesus. Ngan waray hiya mag-alang nga i-offer ito nga beautiful alabaster jar filled with perfume para kan Jesus. You know what, bugto? This is the best offering. Why? Ini nga perfume is, it cost up to at least 1 year wage han usa nga empleyado. So, kun an imo 1 year wage is kun 20,000 an monthly salary, pira man an usa ka tuig? Pira ba? 200,000? Asya na? Ah, diri, diri na. 140. Basta dako hiya. Amen? So, 1 year wage. Best talaga hiya. Kaya bugto, tungod kay waray umabot an right man nga iya ginhinulat, an naging husband niya, nakita niya that it is Jesus who is worthy of this offering. It's Jesus. Bugto, kailan ba nagawas an best ha aton? Kailan ba nagawas an pinaka-best ha aton nira kan Lord? I want to share you usa nga akon experience before. Actually, that was 2019 when Pastor was still bedridden. Diri niya kaya bumuhat, diri niya kaya buligan niya kalugaringon, diri niya kaya pakaunon niya kalugaringon, diri niya kaya limpyohan niya kalugaringon for 1 year. And that was the most difficult time in akon life before. Adto, every time nga nasi-share ko, nakakatangis ako. Pero yana, diri na. Kasi nakit-an ko na hiya nga dako hiya nga bulig ha akon. That time, bugto, maaram ko kamo, diri madali. Kasi, waray umundang an church. Waray umundang an akon trabaho. Nadugangan lugod an akon mga hihimuon. Ngan, it was not easy for me. Nga, especially pag ako an maghimo adto han wali. Ngan that time, adto hi Jeff, nag-masteral hiya, may times nga kailangan niya, diri makakagwali tungod kay may-ada nira kailangan tapuson. Ngan, yan, nagsusunod-sunod an mga preaching schedule. That was the most difficult time in akon kinabuhi. Grabe talaga nga. Di maaram kon nakaturog pa kadto. Kay, gumingos na hi Pastor, buti nakakamata ako. Ngan, piraw, guol, ministry, and kanino ako maaro hin encouragement when the one nga imo gini-expect nga mag-encourage ha imo is mas masakit pa iya gin-aagian ha imo. So, ganito ako, ngan, that time, diri ako naundang akon trabaho, padayon na ako akon work. Kaukuri adto nga time, nga ha workplace, tigda na la maturon imo luha nga di ka maaram ano an rason. Tigda ka na la nangangatangis, nga diri ka maaram kon ano, kay ano, kaukuri hadto nga time. Pero waray umundang an preaching, waray umundang pag-ministry. Dakal, it was because of God's grace. Ngan, you know what, bugto? An akon pinaka the best realization hito nga time is, dida ko na-realize that in that time nga sobra kasakit an nangyari ha akon, actually, dida ko na-realize, your most intimate and wonderful experience of God was when you have nothing left with you. When you are empty and broken into pieces. That was the time nga an presensya ni Lord sobra kaupay. That was the time nga an prayer so alive. That was the time nga an prayer, diri hiya memorize, diri hiya an usual nga words nga aton ginagamit. But a prayer from the heart. And usa ko nga na-realize nga bugto is, it is in our brokenness nga nagawas an best ha aton. And breakthrough begins when we give our brokenness to God. Unless, bugto, diri naton ginahatag kan Lord an aton mga brokenness, an aton pains, an mga butang nga nagpapabugat ha aton, magre-remain kita ha mga sitwasyon. But when we give God our brokenness, nagkakamay-ada kita breakthrough. Ngan diri ko masiring nga, "Lord, why gin-allow mo ini?" I thank God for it. I thank God nga nangyari ito. Kay ano, bugto, nga nagawas an beautiful things sa aton kapag broken kita? Kasi kapag broken kita, diri naton nakikita an gaano ka-great hi Lord, gaano kadako an iya gugma, gaano iya ka-powerful, gaano iya ka-merciful, gaano iya ka-faithful, nga waray ka na kusog nga umato, pero nagsusustain hiya. Waray na rason nga magkinabuhi ka, pero tungod kay maaram ka may Ginoo, hiya na la an imo nakikit-an. Nga diri nagawas an ungod nga ikaw, ungod nga kita. We became real when we're broken. And that's the beautiful thing of being broken. Waray pretensions. Nga grabe ka-amazing, bugto. And usa pa nga good example naton is hi David. We know that David committed sin before the Lord. Usa preaching ni Jeff, inistorya niya. He was rebuked by the prophet. He was broken by his failures. Na-broken hiya han iya failures. Maaram hiya nga diri nalipay hi Lord adto nga iya ginhimo. Ngan, you know what? Ano an ginhimo before kan Lord? Because diri hiya nag-offer kan Lord out of fear, but out of a grateful heart. Nga nagpasalamat hiya kan Lord, nga bisan nakasala hiya, still, hi Lord, faithful la gihap ha iya. Ginpasaylo la gihap hiya. Ano an ginhimo? He offered to God something that cost him. That was the time when he was broken. Kay bugto, if you will look at yourself, ano, kailan kita nag-worship kan Lord nga alive ura-ura it aton kasingkasing? That is the time nga basag kita. That's the time nga may nangyari nga masakit ha aton family, may nangyari nga makuri ha aton workplace, may nangyari nga malain ha aton mga sangkay. That's the time nga masakit an aton gindadara. Di ba? Hi Paul. Hi Paul was a man nga may self-righteousness. But when he encountered Jesus, na-realize niya gaano kadako an iya sala. And the moment he realized gaano kadako an iya sala, that was the time nga ginhumble niya an iya kalugaringon kan Lord. And gin-offer niya an iya what? Gin-offer niya an iya bug-os nga kalugaringon kan Lord. And that was his best offering. Kay bugto, diri kita, diri naton naihatag an pinaka the best ha aton hanggat diri kita basag. Kaya ayaw pag-question kay ano ni Lord gina-allow an sickness. Kay ano gina-allow ni Lord an mga problema, finances. Kay ano gina-allow ni Lord an problema ha aton family. Kay ano gina-allow ni Lord an mga conflicts. Kasi that's the only time nga nadaog kita ha iya, just as who we are. That's the only time nga nagiging ungod kita nga kan Lord. Kaya don't ask God why. But always remind yourself that everything nga gina-allow ni Lord ha aton kinabuhi, that is meant for our growth. Para mag-grow kita. Di ka ba maaram nga ito nga failure, gin-allow ito ni Lord para ma-realize naton nga kailangan talaga naton hin Savior. Kailangan naton forgiveness. Kailangan naton an iya mercy. Bugto, just imagine ourselves kung di na kita na-fail. Kung ngatanan naton himuon permi perfect na. O, ma-tithes kita, ma-obey kita, masimba, buotan kita aton family, waray kita conflict, waray, okay tanan. Ma-realize pa kaya naton that we need a Savior? Diri na. Di ba? So that's the time po talaga, bugto, nga kailangan naton hi Lord. So, this is the thing that we need to realize. Beautiful things come out of the broken ones. Paano ito mangyayari? It is when we surrender our heart to Him. Kapag ginsusurrender naton an aton kasingkasing ngada kan Lord. Now, after this, kitaon naton ano an ginhimo hini nga immoral woman han iya pagsulod hini nga place. Then she knelt behind him at his feet, weeping. Her tears fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting perfume on them. Now, remember han usa nga preaching ko last week, that was the farewell message of Jesus para ha iya mga disciples. Ngan, ano an ginhimo ni Jesus Christ? He washed the disciples' feet using what? Water. Water an gingamit ni Jesus. But this time, bugto, this time, hini nga aton passage, the woman washed the feet of Jesus. Diri water an iya gingamit. It was her tears. Diri towel an iya gingamit. It was her hair. Gin-anoint niya hi Jesus Christ not using the olive oil. It was a rare perfume. Ano an message hito nga ginhahatag hini nga immoral woman kan Jesus? Ano niya ginapakita ngada? Bugto, ginpapakita hini nga immoral woman that he was humbled by her brokenness. Na-humble hiya han iya brokenness. Kapag an tawo ngani diri na napakontrol kan Lord, diri na gina-allow niya hi Lord nga amo an manguna han iya kinabuhi, ano an ginhimo ni Lord? Gini-break hiya. Gina-allow niya an pains. And that's what happened to this woman. She was humbled by her brokenness. Na-humble hiya han iya brokenness. Ngan habang diri kita bugto nag-humble ha aton kalugaringon ngada kan Lord, waray magkabag-o. Kasi humbling ourselves before the Lord, ibig sabihin, we submit our life to His authority. We submit ourselves to Him, His ways, His will. Ngan kapag diri kita naton gin-a-allow nga mangyari ha aton life, hangga't diri kita na-humble, waray change nga mangyayari. Diri kita nagbabag-o hangga't diri kita nababasag. Amen? Kasi when we are broken, dida kita nag-grow an humility ha aton. Kaya thank God. Thank God nga binabasag kita ni Lord. Ikaw, nagpapasalamat ka ba nga binabasag ka ni Lord? Yes. Diri la po an blessings an aton ginpapasalamatan, but even our brokenness. Even an aton mga pinagdadaanan. Lord, thank you. An ikaduha po bugto is, kay ano hiya nagtinangis? Kay ano nag-pour out hiya niya tears ngada kan Lord? It was the tears of joy from being forgiven by the Lord. Not all tears po bugto is caused hiya han pain. Diri tanan nga nagtitinangis. Siguro ha world, tanan nga natangis tungod han kakurian, tungod kasakitan. But we know, when you know Jesus, His goodness, His love, His greatness ha imo kinabuhi, most of the times, di ka natangis han sakit. Matangis ka kaupay ni Lord. Ngan asya ito an iya gin-amot hini nga time. Kapag kita naton, hala, kaluoy man niya, nagtinangis hiya, bugto. Her tears, diri po ito hiya caused han iya pain, but joy, knowing that she was forgiven by the Lord. And you know what? Many times po during our worship service, during an aton time ngada kan Lord, ako mismo, nagtitinangis ako, diri tungod han pain. Nagtitinangis ako kay ito ba nga feeling mo, waray na rason hi Lord nga gamiton ka pa. Pero kay ano, ginagamit ka pa. Ito ba nga, waray na rason hi Lord nga mag-remain ka, pero kay, because of His love, His mercy, ada ka na diha. Ito ba nga sana, na-fail na kita, nangyari na ini nga maglain aton kinabuhi. Pero because of His goodness, ginre-rescue la gihap kita niya again and again and again. Kay maangatangis na la it iya goodness. There were times nga na-feel ko rejected ako. May mga times nga nakukuril ako ha akon workplace. But I still thank God for all the rejections nga ako na-experience. Because man's rejection is often God's redirection. Kun diri ako naka-experience ng rejection ng mga tao, I will not be lead closer to the Lord. Pero from the moment nga nakilala ko hi Lord, every time nakaka-experience ako ng rejection, napaugop na lang kan Lord. Ginre-redirect la ni Lord an akon ginaagihan. Sometimes closed doors. Gin-a-allow ito ni Lord. Kasi maaram ni Lord nga kon nagpadayon kita, destruction niya hiya. Ginre-redirect kita ni Lord. Nga maybe bugto ito yana nga rejection nga aton na-experience is ginre-redirect la kita ni Lord otro ngada ha iya. Disappointments, damo. Damo an disappointments. Damo nga mga unmet expectations nga may-ada kita. But notice, our disappointments are God's appointment. May purpose si Lord. May-ada nga signal ni Lord nga na-disappoint kita. Ibig sabihin, diri ginahatag ni Lord an aton gusto kasi maaram ni Lord, diri hiya pa tama, maupay para ha aton. And yes, na-disappoint kita. Kaya, as what I've told you, it's not easy to serve God kasi we need to submit His will. And kapag mag-submit kita iya will, makuri ito kay sometimes it aton will is against His will. And madi-disappoint kita because an gusto naton diri gusto ni Lord. Amen? So, bugto, ayaw ka discourage. Ayaw ka discourage. Kasi sometimes, it aton mga disappointments, it is God's appointment. Next. When brokenness is given to God, makikita naton nga an surrendered heart makes a surrendered life. Kapag an aton brokenness, ginsu-surrender naton ngada kan Lord, it makes a surrendered life. Ngan very important ini. Very important nga magkamay-ada kita surrendered heart. Kasi only surrendered people an gingagamit ni Lord. Adi po, bugto, damo an young people, damo an mga Christians nga diri na-grow dayon. Dungan pag-attend church services, dungan nga nakakilala kan Lord. Pero kay ano diri dungan an iyo growth? Usa la an reason. Our growth depends kung gaano kita ka-surrender kan Lord. Diri gaano kita kadamo mag-attend han church service. Diri gaano kita kadamo nag-journal. Kasi bisan we attend all the church services, hanggat diri naton ginsu-surrender an tanan nga aspect han aton kinabuhi ngada kan Lord, there will be no growth. Kaya most of the time, our growth depends on how surrendered we are to God. Kasi an pag-surrender, diri madali. Sometimes madali i-surrender an ini nga area, pero ini nga area diri. Lord, kaya ko i-surrender an akon time ha imo. Pero Lord, an akon time ha akon sangkay, ayaw gad. We need to learn how to surrender every aspect han aton kinabuhi ngada kan Lord. I'm telling you, you will really grow. Ma-grow ka. Now, are there any areas of our lives ba, yana, nga diri pa naton na-surrender kan Lord? Kita, ito nga diri pa nimo na-surrender kan Lord, amo ito an area nga diri pa kita nakaka-overcome. Amo ito an area nga nag-struggle la gihap kita. Kaya I encourage you tonight, bugto. Ito nga area nga struggle ka la gihap, i-surrender ito kan Lord. Amen? Amen. Part 2 ko, no? Tama na. Na, gusto ba niyo? Next, kay ano hiya nag-pour out hin expensive perfume? It was her expression of love and worship ngada kan Lord. It is a love and worship ngada kan Lord nga waray reservation. Amo ini nangyayari, bugto, when we give God our brokenness. Dida kita nagigin love ha iya. Kita, it tawo nga broken, grabe magdayaw kan Lord. Grabe an commitment kan Lord, grabe ka-sold out kan Lord. Grabe an iya ginahatag ngada kan Lord. Amen? Sugad hito, bugto, it nangyayari. Diri po an pag-serve kan Lord nakadepende kon estudyante pa la kita, kon may trabaho na, kon may anak na. Nakadepende hiya han aton personal nga walk ngada kan Lord. The more broken you are, the more nga i-surrender naton aton life kan Lord. And I'm telling you, you will never be the same. Ma-amaze ka. You will never be the same person you used to be. As long as you surrendered. And surrendered po, pag-surrender po, it's not a one-time nga ginhimo naton. Dito nga, ay, nag-surrender na ako kan Lord dida han May 5, 2015. Human na. Diri po bugto. Kailan po kita nag-surrender kan Lord? Kailan? Kailan? Every last Sunday of the month? Okay, may communion na. Kailan kita nag-surrender? Kapag an topic, surrender. Kay siya la kita na-remind. Bugto, surrender must be done every day. Kasi diri ka maaram an mangyayari. Ano an sign han kasingkasing nga naka-surrender kan Lord? The first sign is, you will not rush to defend yourself. Kapag may nangyayari nga malain, you will not rush. Ikaduha nga sign ng surrendered heart, you will learn to wait for God to fulfill His promise. Surrender na eh. It's not your will anymore. Tama ba? Surrender na. Masakit. Eh, Lord, gusto ko na, pero kay ano waray pa? Di ba, surrendered heart? Di ba? Now, that's what makes a broken heart a beautiful offering ngada kan Lord. Now, our second point, amo ini magiging aton second point, a surrendered heart are the ones God uses. I-compare naton ni Simon the Pharisee and this immoral woman. Simon, he has the knowledge about the law. May knowledge siya. As in, damo niya knowledge. Yan, may-ada hiya position. He was a religious leader. And this woman, ano may-ada iya? Brokenness la. Failure. But, hin-o ha ira an gingamit ni Lord? This Pharisee, he thought nga nagse-serve hiya kan Lord. Kay ano? Ano an definition ng Pharisee? No, waray nga nila makadumdum. An Pharisee, they were noted for their obedience han written law. Ibig sabihin, para ira nagse-serve talaga ira kan Lord kasi sobra hira nga ka-strict han ira pag-obey han law. But you know what? Damo an tawo nga may enough nga knowledge about the Bible. But it's not, diri hiya magga-guarantee nga ginpapagamit niya an iya life kan Lord. Pwede damo an aton knowledge about the Word. But unless we're broken, diri kita magagamit. Kaya, mapakiana ako iyo, do you want to serve God? Gusto mo gamiton ni Lord it imo kinabuhi? Gaano ka gusto? Gaano mo ka gusto ma-broken? Waray na. Waray na. Bugto, hangga't diri kita binabasag ni Lord, diri kita nagiging useful. There are things in life nga hangga't diri basag, diri nagagamit. In a worldly sense, waray gamit an mga basag nga butang. But it's not the same with the Lord. Kan Lord, hangga't hindi ka basag, diri ka magagamitan. Akala niyo, an natukdaw didi ha front, waray ira problema, waray kami problema. Akala niyo, youth group leader, pirmi smiling, pirmi may kwarta, pirmi may pasna. Akala niyo, okay la, pakianhi la hira. Di ka maaram paano itinatangis. But the reason, bugto, nga diri kita gingagamit gud ni Lord, may mga rason kay ano nga diri kita fully surrender nira kan Lord. According to A.W. Tozer, the reason why many are still troubled, still seeking, still making little forward progress is because they haven't yet come to the end of themselves. We're still trying to give orders and interfering with God's work within us. Ibig sabihin, diri talaga madali an pagpagamit ngan pag-serve kan Lord. Kasi you need to surrender. surrender everything kan Lord. And kapag kita pala, ano, kita la gihapon an nagbubuot ha aton life. Kita la gihapon nagbubuot, aton gusto himuon, aton gusto kadtuon, aton gusto paliton, tanan-tanan. Ano an mangyayari? We're still troubled, seeking, we're making little progress. We need to surrender every aspect or every area in aton life ngada kan Lord. Tanan talaga. Tanan-tanan. Kaya, ano ba an pag-surrender? What do you mean by surrender? Paano ba pag-surrender? Simple la, bugto. Surrender means let go and let God. Let go of your past. Let go of controlling your life. Let go han pains. Let go han mga butang nga maaram kita nga diri makakaupay ha aton. Let go han pag-try, han pag-ayos mo it mga problema nga diri mo kaya. Let go and let God. That's surrender. Now, kita an imo life, kita an aton life. May-ada ba area nga kita la nag-iinusaha, nag-iinayos? May-ada ba kita part ha aton life nga kita la gihapon it naga-try pag-ayos? Kita la gihapon it naga-try paghimo hin pamaagi nga maging okay? Bugto, hangga't diri naton ito ginhahatag kan Lord, mahuhuray-an la kita. We need to surrender. We need to let God take over. Ngayon, I'm telling you, bugto, usa nga area han akon life nga di ko na-surrender is an akon desire han salvation han akon family. It is a struggle ha akon. Nga, Lord, paano ba hira ma-save? Paano ba kaban hira makilala? Ngan the more nga nagti-think ako ito, nahuhurian ako. Kasi waray any sign. Nahuhurian ako, waray sign, waray ako nakikit-an nga pwede mangyari. Ay, ginpa-realize ako ni Lord. Nga, siring ni Lord, "Anak, kasi ikaw la, nagtitry na, ginhihimo ka hin pamaagi ha imo la. Akala mo ma-save hira through la ha imo." God can use other person to win them. Diri la ako. Kay nagakapay-ada na gud ako hin damo nga question ako kalugaringon, question ha akon family. Nahuhurian gud ako. Kay ano kaiiha, kay ano mahupuri. Nga na-realize nga hi Lord la talaga an mas maaram han tanan. Right now, broken, diri kaayo mag-urupod, makuri ma-reach out. The only thing I can do right now is to pray. And as long as I can pray, diri ako mawarayan ako. And if you feel the same way, bugto, may-ada ka desire for your family, let go. Let God. Amen? Diyos ko, Lord. Store. 9 na. Ano kaya an reaction ini nga Pharisee, ano? Han nakit-an niya ini nga, padayon pa kita? Kay kuan ka man nga nagtikang. Sige na lang, Pastor. Ikaw man an kuan topic, Simon. Amen. So, bugto, that's it, ano. We need to surrender to God. Kailangan naton i-surrender an tanan nga area ha aton kinabuhi. And nakit-an ko ini nga passage nga appropriate para aton. Kasi last week, it's all about a heart for service. So, nag-develop an aton desire nga magkamay-ada hin humble heart. Ngan I know yana, ginha-humble kita tanan ni Lord. Binabasag kita ni Lord. Desire nga magkamay-ada kita loving heart. Siguro kon iba iyo, gin-away na kamo, bugto. Di ba, ha aton yana, may-ada na-challenge sa aton workplace, sa aton family. Ngan thank God nga nangyayari ito. Ngan we need to pursue a pure heart. Ngan yana naman, maybe God knows nga may-ada pa mga area nga kailangan naton i-surrender ha iya. Kasi importante ito nga pag-serve ngada kan Lord. I-surrender naton an tikang ha aton ulo ngada ha ubos, ha aton family, ha aton workplace, ha aton tanan-tanan, pati an aton bulsa. Surrender kan Lord. Amen? Let's all stand.